khwna kaisa kotor mega bike rally khaijagwi tongo. Abo chini joto o YTF, TWF, Tipra Motha, chini Tipra Mothani wngwi bisas khaiwi. Tamni hinba chwng kwbangma jagao chwng nugo bui chwngno sao je chini movement kwrwi kha, hai mungkhe amo kwrwi kha. Abo chini movement ya actually chwng kaisa chini area o chini borok rokno kwbangma samung humung paimani yagulo chwng koi aphano chwng mo khwna kaisa mega bike rally khaijakna thangwi tongo. O bike rally ni start wngnai chini khwnani simi, chini Takarjala North Higher Secondary School. Aboni aro chwng chengjaknai, arono chini first gathering. Aboni pore chwng phainai Jompuijola, Jompuijola ni pore chwng thanai Khumteya, Khumteya ni pore thanai chwng Bikram Molsom, Bikram Molsom ni pore thanai chwng Chompoknagar, Chompoknagar ni pore thanai chwng Montfort, Montfort ni pore Mangkanta, Mangkanta ni pore Khumulwng Stadium, ending point a jaga no wngnai. Aboni logi chwng kwbangma bike, chwng around chini tabuk sak jora expecting more than 1000 bikes, chwng tabuk sak jora chwng je khobor mamani abo wngwi tongnai, tei chwng bwskango tamo tamo step tongnai abo chwng jotono, norok jotono sai mano, tei nokni question tong hwnkha khe norok jotono sai mannai. Chini khwna time wngkha chwng jotono oro kuthumnani 8ta ni simi chwng kuthumnai, 8ta ni simi kuthumte kuthumte chwng 10ta hwnkhe chini bike rally start wngjaknai. Khwna bike rally khlaina thang tini kebo nogorai kebo kebo phaina nai. Chini oro tongnai chini local MLA, chini borom gwnang Sir Biswajit Koloi, tei oro tini bo je, eheto chini oro tini press meet o phai manjak phaijak, norok jotono sai mano ani yagra o tongo chini borom gwnang Apon Debbarma, Gabudi sub zonal ni chairman, tei chini oro ani yaksi o tongo chini borom gwnang Athakmani Jamatia, bo bo khoroksa agi chini Tipra Mothani block president, tabuk bo chini acting block president chwng uansugwi mano, jehetu committee kwtal wngya kho. Tei ani ukologo tongo chini YTF ni central ni secretary borom gwnang Biswanath, tei block committee ni secretary borom gwnang Samol, tei chini YTF ni central committee ni secretary borom gwnang Raju, tei chini oro tongo chini Bharat Takarjala Assembly Constituency YTF ni president borom gwnang Bijesh. Amo hai kheno chwng kwbangma chini joto netribrindo chini Takarjala ni je leaders wngjaknai rok, je chini Tipra Mothani warriors rok, chini kwbangma TWF, Tipra Motha, YTF, TISF jotono phai khwna borok jotono manjak phainai. Kha khaio chini local MDC rok bo tongnai, obviously borok tongnai, karon omo hai bike rally rogo chini joto leader rok no chini joto warriors no chwng twi duli chini bike rally chwng success khainani chwng uansugwi tonglai. Kunu swngmung da tongna hwn khe. Tei kisa wngkha khe khwnani tamo main message tamo tongnai bike rally khaimani? Chini bike rally obono chwng tongnai, chini jehetu movement, permanent solution tei Greater Tipraland ni awareness no twiwi chini kwbangma luku o tabuk, chini media ni bisingtwi chwng kwbangma nukha, Tipra Motha 2023 ni assembly election paimani yagulo Greater Tipraland ni kunu kok kwrwi kha, Tipra Motha bai tongkha ba Tipra Motha tabuk twrwk twrwk baikhlai tongkha hinwi je samani, abono chwng khwna message rwnani muchungo naidi, tabuk bo chwng Greater Tipraland tei one last fight choba hinwi je chwng salaimani 2023 ni election o chwng abo a choba no kitingwi no chwng khwna di chini bike rally, bisas khaiwi chini bwskango jeto chini tini ha bubagra phai sok paijak, norok jotono sai mano. Chwng bwskango kaisa kotor, ekdom biggest, Tripura hasni itihasni, itihasik, itihasni laibuma swijakna twi khe chwng tabuk a choba bo khainani thangwi tongo. Norok jotono media ni bisingtwi norok salsa saimanai abo. Bisi ler glak, abo o mas ni bising saimanai. 17 Golaghati assembly to phaiglak ble, sudu 12 simi de khlaijaknai. Kha khaio 17 Golaghati ni borok bo phaiglak hai ma tongo. Tophano in case borok phaima khe most welcome. Chwng jotono no janogo tamo 17, tamo 18, tamo 19, je phainani muchungo, je Greater Tipraland choba o borok je phainani muchungo, all are welcome. Jotoni baino khula. Chwng kebono banda khaiya. Hambai. Hwnkhe tei kisa hwnkha khe o jaga o bike rok thok rok baksa kwrwi tong khe thok rok hwnkha khe bahai oro thik khe kisa misa jang naikhe personal hoite de ma thanglainai. Chwng uansukgo abo chini leaders rokno chwng jotono kisa misa chubalai chwng a bike rok thok rok chwng rwnai. Karon jehetu chwng nai phaikha chini agini simi no chwng 2021 ni simi chini je leaders tongnai hwnai rok. Chini oro tagi MLA chini Bharat Takarjala MLA jehetu kwrwi. Chini oroni kaisa no khoroksa chini tongmani, chini bubagra tongmani. Hai phano aphuru ni simi no chwng kosto khai chini leader rok jotono chubachu khai kisa misa je yago tongmani. Amo hai khe chubai no tini khwnani o rally no bo chwng success khainai. Chwng sudu oro MLA no simi pressure ya, jotono je leaders wngnai rok bo pocket ni 1 taka, 2 taka, 100, 200 rwui chwng khwnani bike rally success khainai. Tei kaisa hwnkhe tei kaisa swng.